Rov qab tuaj txog es peb lub qub zog no yog ib lub qub zog na, lub qub zog Hmoob uas ib txwm uas lawv tias lub zos Npuam Xas na, lub zos no yog lub zos uas loj tshaj plaws na. Peb tuaj lub tsheb no na, hnub no ces yuav txog sij hawm noj peb caug ces peb tuaj mus ntes ib tug me nyuam nyuj los mus ua plig rau niam thiab txiv nkawd. Ces qhov no pog tim tej no peb lub zos no nyob tau cuab thaj tshaj plaws. Yog tias txhob muaj cov huab no tso mas lub roob no seb heev na, thiab lub sab pog tim no. Pog tim no peb, tam sim no ces muab ua xa nas ua chaw cov npua xwb. Peb lub quav tsev kiag ntag na. Lub no na. Tej no kwj hoob loj tiag tiag. Ob, cov roob cov hav no zoo tiag tiag na. Peb pab no yuav tuaj mus ntes nyuj. Dab Ntxoov Vaj lawv cov ne. Dab Ntxoov Vaj thiab Dab Ntxawg. Npua. Txiv, koj hnov tsho liab koj mus ze na koj. Ib pliag ho koj tsis khij rau koj li no mas. Dag na, dag plaws. Rab lom zem thiab rab cov nyuj zoo no. Xyov tsis paub li kav liam nws, tsis paub ces kav liam. Tau khi ne nws txhob txwm, nws sab heev. Tsawb mas dai rawv hauv kos lub qe. Sab tid mas ntshe kuv ntshai tsam nws kuj tab nqis hav los nrad xwb niam. Yog. Thawb thawb, thawb thawb koj tus qha thab tes o tag. Tsawg muab daws tas yog tawv tawv. Tsis paub ib puas khov tsis paub. Tsis yog so na. Ua cas mus tom koj na? Nrau tsawb tas li. Laij lawm. Ncaj. Tsab tus ntev dhau. Rub mas em nplias. Sab tid mas xyov puas mus laij. Sab dhau os. Yog txog kev tim kev ti mas ua ntej no kav liam, peb txua hlua kom ntev ntev. Tsam no los nws tsis nrau koj li thiab tsam. Nej paub tias luag nyuam qhuav tawm los nyob rau teb chaws muaj vam meej thiab, tej muab luag cab tawm, luag es noj mij li noj mij thiab. Ob leeg ntag, ob leeg ntag kuv hais na. Tso ib zaug koj tso kuv tuav. Koj xoob qhib laj kab. Nplias, ntau tus ntawd koj nplias lawm. Kav liam kom los nrauj na. No yeej muaj zog heev yog. Tus me khoim no yeej muaj zog heev yog. Nyuj tsu yog no ko taw, ko taw to tas lawm. Nyuj tsu ko taw. Koj mas ib teg txiv mas ib teg nplias mas ib teg. Koj raj tawv tawv kuv rab ko taw twb mob mob tag li tsam no mob qab xib taws kuv lug. Koj raj tawv tawv. Koj raj tawv tawv es mob ko taw kawg tsam no. Mob ko taw kub lug. Tsam ua zoo nws ua rau koj poob hauv pas dej hauv tsam na. Xav ua nkawd poob hauv ha. Cas tus no poob npaum no. Puas tas mas cum tiag tiag. Muab kav thoob qab na tus nyuj no. Nyom nyom ua tav kiag no. Yog kawg sab tid kev me kev no ntshe tsam nws poob tab pais sab hauv xwb lauj. Thiab qhov no hauv kwj ha cas cav laib mus hauv lauj. Tsam nws poob ne. Koj tsam tej nws poob los koj haus yuav cas? Tej plam tej plam tag tag nws yeej paub qhov tsheb mus. Koj yog nws vau hnub.